Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. International Army Game tingkum 2021 kedei peireige sipai ramme ntha kahelitbe Russia kedei ge ntha ra hangge Indian Army contingent sipai kecham kechambe ilangbe pedung ruge kelang lume mina 101me du International Army Game tingkum 2021 ge ntha ra hangge lang gai gu lei ze Defence Ministry ne sa lei. Ai International Army Game tingkum 2021 ntha chu rabe kepaîkeu zie 22 gene ntha chu ze hechitkeu zie 4 changbe ntha gu lei ze sa lei. Zai aipau International Army Game tingkum 2021 ze kedei peirei sipaime countries 45 ne kezau gu lei zai team tew ze 260 ne wang ze ntha gu lei ze kacheu lei. Defence Ministry ne zinai kepaîkeu zie 9 mai ge sa ze Indian Army contingent aipau International Army Game tingkum 2021 ge kezau ramme â sipai contingent kecham kechambe gene ilangbe pedung ruge kelang lumbe kau de lei ze sa lei. Zydus Cadila COVID-19 vaccine henapoine mahang tingkum 12 gene 18me changbe emergency use authorization kanang sangbe lu teidau dui ra hang Indian government ne namai hechai kaklung ge teidau dui ra pheu gai gu leu lei ze news sources ne sa lei. Zydus Cadila ne Indian government dage emergency use authorization kanang sangbe lu teidau dui ra hang ndikeu zie 1 mai ge Indian government dage penui gu leusi peikeu gai de lei. Aipau vaccine Zydus Cadila government ne pheu gai dezai India ge tew ze railangbe henapoine tingkum 12 peireige COVID vaccine reheu kapdau wibe de lei ze sa lei. Zydus Cadila COVID-19 vaccine ze lochum tew ze kapbe reheu de lei zai aipau reheu ze kapbe ze needleless nimtu ga ze kapbe COVID vaccine reheu lei ze kacheu lei. Zinai kepaîkeu zie 9 mai ge Noble Prime Minister Narendra Modi ne online gene virtual gene Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan helu tâtewme ha government ne ngaube installment sekuipeu aipau scheme kang gene rangkâng tew ze crore 90 ze lakh 500 ze peipat kai de lei. Prime Minister Narendra Modi ne sa ze aipau scheme gene namai helu tâtewme ze government ne kangaube tew ze mina crore 9 ze lakh 75 hang kegiebe ngau gu lei ze sa lei. Nui haimena ne chi lei PM Kisan ze tingkum ge government ne helu tâtewme hang kangaube installment kechum tew ze rangkâng 6000 peibe kau de lei. Pekeu medai lungge loket installment ge 2000 2000 peibe kau de lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne zinai kepaîkeu zie 9 hemamai ge United Nations Security Council, UNSC gu ndui zai hedeudambe ge pepeipeu tew ze tâ zu gai de lei. Aize hedeudambe gu sampui tew ze Enhancing Maritime Security, a Case for International Cooperation. Degum tak ne anui sungkling ge countries akat ne countries akat tu heba gai ze tâtew ra i gu meibe sampui ne ki gai de lei. Prime Minister Office, PMO gu report sai sui ze Noble Prime Minister Narendra Modi ne Indiame gu Prime Minister ruage railangbe tew ze aigume ndui United Nations Security Council Open Debate hedeudambe ge pepeipeu tew ze tâ zu gai railang lei ze sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne namai kepaîkeu zie 10 ge Ujjwala 2.2, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.2, Uttar Pradesh ge liquefied petroleum gas, gas connection ngau makbe Mahoba ge video conference gene lepat kai lu ze pei gu lei ze Prime Minister Office, PMO ne sa lei. Aipau Ujjwala Yojana 2.2 lepat loi dezai Prime Minister Narendra Modi ne aipau scheme kangge gibe ngaume leine du hedeudam sam gai gu lei zai Indiame hang du samkibe sa gai gu lei ze kacheu lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zinai positive test repatme mina 35,499me du positive test repat lei ze sa lei. COVID rarit gene kanrame idai dime recovery zinai tew ze 39,686 idai di lei ze kacheu lei. Zai naka tew ze India lungge COVID kanrabe gene idai dime recoveries pelane tew ze crore 3 ze lakh 11 sime idai de lei ze kacheu lei. Union Health and Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze COVID vaccine reheu kaploi lume tew ze crore 51me du kaploi lu de lei ze sa lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai kepaîkeu zie 10 mai ge Manipur COVID case kachibe test repatme mina 467me du positive test repat de lei. Zai COVID kanrabe gene zinai idai dime recoveries tew ze 1,405 a idai di lei ze kacheu lei. Ka tew ze Manipur ge recoveries COVID rarit gene idai dime pelane tew ze 96,128 ma idai di lei ze State Health Department ne sa lei. Pakenabe tew ze kedei peireige kanthabe nsa sporting news Marasam News ne Zeme kune pungwang gai de lei. Pang rabe Tokyo Paralympics tingkum 2020 mipum tak chamme gu Olympics ntha rabe kepaîkeu zie 28 Tuesday dam mai gene ntha chu ze hechitkeu zie 5 ntak mai changbe ntha gu lei ze sa lei. India ne aipau Paralympics mipum tak chamme gu Olympics tingkum 2020 countries ruge contingent kilangbe tew ze mina 54me du ntha ra hang lang gai gu lei ze Indian Olympic Association ne sa lei. Zai tingkum 2016 Rio Paralympics gold medalist ngaubepeu Mariyappan Thangavelu ne opening ceremony heta lepatpe mai ge Indiame gu pie paî tei gu lei ze Indian Olympic Association ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.